mängu kangelasele, ühele kangelasele, küll, sest siin kangelas oli teisigi, aga Karl Rudolf Õigus, sulle annan üle mängu parima auhinna. Palju õnne! No tõesti, oli üsna oma moodi mäng. Roman Kožuhovski treener ütles ka, et teie jaoks üsna uus olukord, et juba poole ajal 5-0 ees olla. Kuidas sa ise ennast täna väljakul tundsid? Kaks söötu ja vära. Jah, et uudne olukord tõesti. Ise tundsin ennast väga hästi, aga olgem ausad, poole ajal riietusruumis oli kõigil natuke sõnatu olek, et suur-suur kiitus meeskonnale mõlema poole eest, sellepärast, et tegelikult kui niimoodi 5-0 poole ajal juhid, siis on väga raske ennast uuesti motiveerida teiseks poole ajaks ilmselgelt, aga me võtsime eesmärgiks, et väravahile ka väike kingitus teha, et ühtegi väravat ei lase ja saime sellega väga hästi hakkama, et mul on nagu väga-väga hea meel terve võistkonna ees. Absoluutselt, kindlasti on raske ennast motiveerida terveks teiseks poole ajaks, kui on juba nii suur võit tal. Teisalt, ma olen täiesti kindel, et selline suur võit, selline nagu enesekindel esitus, annab ka päris tubli motivatsiooni laksu teile nagu järgmisteks mängudeks. Jah, et see näitab seda, et me suudame väravaid lüüa, aga samas järgmine mäng juba algab 0-0 ja punkte saime ikkagi 3 selle nende 5 värava eest, et täna naudime, siis laseme peadel tühjaks saada ja töötame järgmise mängu nimel. No kui eelmine hooaeg osutus Kuressaarele võib-olla natukene raskemaks, kui ootasite, siis mis on selle hooaja eesmärgid? Ütleme niimoodi, et ületada Kuressaare ajaloo parimat punktisummat on hea eesmärk, mida omada. Me töötame selle nimel iga päev ja igapäevaselt küll tabelisse ei vaata, aga ma arvan, et see on see, millega me ise rahul oleksime. Margu Karolos, aitäh sulle ja edu! Ja kui sa siit lähed, siis sa võid ka teleka kõrvalt kaasa võtta karbi, kuhu sisse auhind panna, et see pikal teekonnal katki ei läheks. Aga nüüd...